Ẹ kú àsìkò yìí o, ẹ̀yin náà mò ń kí. Wọ́n ní torí pé ẹ gbọ́ pé lágbájá gàkàbà ó ṣubú lẹ́yìn ò fi ní gàkàbà mọ́. Ayé ò ṣe bẹ́ẹ̀. Ẹ à lè torí pé nìkan rè kó kú sọ́nà kára àbàdàn yòókù láàní rè kó mọ́. Bàbá o, ìyànjú léèyàn gbà. Ó lè torí pé nìkan bẹ̀rẹ̀ nǹkan kò parí ẹ̀ kó wá torí ẹ̀ kó níwọ̀ ò ní bẹ̀rẹ̀. Àìṣe bẹ́ẹ̀ torí pé bàbá lọ àìdé ẹni tí ò bá sì bẹ̀rẹ̀ ò lè parí. Títáyé sì ti yan orí rẹ̀ ibẹ̀ kọ́ ni Kẹ́hìndé ti yan tiẹ̀. Ọ̀tọ̀ọ̀tọ̀ báyìí la yàn pín. Pé nìkan ṣubú lójú ọ̀nà kan kò túmọ̀ sí pé lòmí ò lè rin ìrìn àjò ọ̀hún láríyè. Torí náà mọ́ torí ẹni ó ṣubú padà lé. Gbìyànjú láti rìnrìn ọ̀hún, gbìyànjú láti ràrìyè. Gbogbo wa báyìí lákẹsẹ̀ járí o. Ẹ má jẹ́ kí á rẹ̀wẹ̀sì, torí ẹni ó bá rẹ̀wẹ̀sì kì í lè dópin ìrìn àjò.